Bina walebu. Ni kita kita letiko ito na muna tali waka ngo. Meron indana. Apakarong taliki na kinabosan buli ni nonda kalau say ko na nonda inui na tamata inda bagay tiko na bura dunrubi. Say bala daw. Inda reiti ko na oti ningaw na bagay tabikina inda reiti tukina eruna kambimbi membeletiviti. Dua na ibaka kila daba ibaka kila tiki kinoviti edere kene wala tambuka kune novite sani ibaka kila tiki tu ne ibaka kila nikalo oya namatentu ibaka tota kina be ko na mane na tamata itiku mai viti kebaka erangarabi kalau tiko na kabi tu singa na ne kumu lebu esara nenda kai baka tu kame e baka kili tagi ne baka kili kalau se ko na kabi tu singa atu ko na kalau gibi skeri ba bla e kunai ni dalato obiti ne baka kili ba yene be ko na mane ne tuku ndana baro mendana rei dango na tuku wakati kino goviti ka ndina na vei ka erando borai takatiku nangase ni o kendera keviti enda Israeli yoyam ana be kono mane ne tuku rasuli nangase yene tuku boram dana rede mane bolo tambu ni ko ne be kono mane ni bolai tu ne bolo tambu ne be kono mane obiti endo vero non anakalo do tal dare de tikono mada saoti na masu okula ni lebo na masu mo sapga do tiko de ko mani vaka tamata andundua tiko kina no vi vandoni na kalo kabunga na somatiko na nonda masu tamata andundua ye baka matani tu se boy kumu na ko na mani se okoya edreki kasana me rene ne volta mo ne ko mani ni dalata bondo viti ene kana sangai me na masula kina matani tu ko na ko mani me na binakatal e sinra bleta e kai bango na kalu no malani o ko sa bangala tani den dalinga na me ka kuni romo da ne buna o se ko ne bunu iti sa ka ba si no masu vai dura kami mata di weekend na ko naman o chis na kalu no malani o ko sa ni ndo bi bandir ndeng isa tu kunen do ka sa bolai sa koya sa anda me mai ka no lewa ye kilati ko sa tan ne bi ko naman nanti nango kalau ni lama lagi, okoya, ena romosa ngana non masu, uira ngaira muri ena ibuna wechini, todo, ena londina que de alo marotak, sorry, ekelato kuseta nendina, ekelato tunga okoya, nindone wasim tamatele, wero waro tuwa, ka, awa edoro tu okoya non masu. Memotati kimikenda nabi kono mani niku sa senga ni muri na ibura witi ni nabi kono mani e senga ni ronga na kala na masu yeronga kebaka ko masu ti ko nabi kono mani ronga ka ko senga ni muri na ibuna ka ba authority ko na masu rebe wa na no kan e ba authority ko na masu ko sitai o chisu we ko nabi kono mani tukuna nyosa tani na daba na kalau ni buru murongo na sala rambelebu samba sikakenos na sala rambelela samba sikakinambula oira era romodi na non masu me bondo trata tukuna ba matatu tukale be ko na mani ki be kadra kro o tisu Kristo na mai mbula na buru na sala rambelebu samba sikakenos oira esa ni romodi na non masu
Ura era bacana, matin nuku ni mata sawa. Era lai kama bati kina nona kalau usetan. Sorry. Iya. Na sala rambele lai na beko na mani. Endo ne kumu lai. Era muriti kune puno ni kalau. Ana bun no manda todo. Me voltava na beko na mani o ko na tuku ni mbula. Ondo sakta. Na posi ni kalau na beko na mani o ko na tuku ni mbula. E ni ko sa seng ni borroki na katale roroki na beko na roma. E sana seng ni tuku ni mbula beko ya. E sana ya me tuku ni rusa. Na voltava. Kibiko ke ba kusin tale roroki. E bola na turanga foi rongo. Ena vogarua. Ena karua ni vogarua. Ena kena wase tini kandua. Ena tikina ruso bulkona mesa. Ne karua ni vogarua na kena wase tini kandua. Tikine ruso bulkona. Ruso bulkavitu. Ruso bulkawali. Sinkandua? Iya. Oh, nebugarua. Iya. A blessing if ye obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day, and a curse if ye will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods, which ye have not known. Aku lagi mata tu weekend ada kena babalan. Kena bawa biji kai weekend. Raida kasa tahu dah matamu ni. Ene singango na vosa ni biba kalau bina kataki. Na kena babalan bagana. Blessing. Right? Kay na bosa ni rusa. Roma tikin ni rusa buka ba me matal ta ba bina ko naman me wasiya ba matal ta wala. Okay. Asa bosa ni biba kalau bina kataki blessing. Kabaka muni borro kine borro. Icoba na kanto dono na kena ba langi kai weekend the commandments. Se ne buno witini. Kaya anda na borong kina ibuno itini. Nomu kalau kau na sa borro tabi kimuni endai. Right. Ya ne be kono mani. Ene tuku bina ka veiko ke waka ko borong kina. Oboso ni kalau sa ko na dam. Na ibuno itini. Katiko kina me kako na lamba. Kako ni pata ko enton be kana be kono man. Dan. Ya ba ni tu na remember the Sabbath day. Enton be kono man. Iya. Dona Washington matele no buru-burungo. Era sang nindo batiki. Era sang tangan ni mai bia Washington bukin de be kono. Washington buchinga ira. Ena singa tambo ni Pope, se na Vatican City, se na teboro, rendre kumu tu mai muro ko indi na daga mana kamu. Na teboro batai ko. Na andara ni tiu kana be kono mani ke ka andara borong ke le buno itini, andara ngai ba kalu bina katangi se taki se blessing. Gonda boso ne be kono mani, wala ni binga no mona reza chiko ne na internet, mereka juga blessing. Na ilabo, Yene be kono man na blessing ela mama ni buno itini. Ela taki wala na blessing na be kono man. Vera era muri na buno itini. Kaya indu e kati e sanga ni muri na buno itini ka kati ko ni blessing, nas blessing ngore la ko mai be satani na kam. Me mata te beko. Me bakana kendi na wala ko to. Ni blessing la ko wala mai vera era romo da katali rawa. Kina na buno.
Yerongat. Na ibuna utuka ngore lebih kon rongat. Ke na bosa ni rusa. Rongat. Kibi kemuni sa senga ni boro rongo kine boro ichoba sena commandments. Ani takin sama tadi kibi genda we. Ena nonto sa senga ni boro rongo kine bono itini ne bekono mani. Enda sa lingoma saranga na bosa ka bota kana bosa balang le kus. Enda sa lingoma sarutunga na kus ni kalau. Enda tikni sikondi. Ko sa senga ni bina kata ndoko warong kina ibuno wetini nikolo se mo obi lo mani chisu choni wa se tirka bat kile tirka lim ke ba kanto sala mani o ka o chisu do tale rora kina no bina asamita nina mata tikibi kanta na biyo kan naman. Nabono tawa siruwa kina nambula kena mati. Nabono tawa siruwa kina nabiba kalau bina ketaki kena duru ni kalau. Sa mata tikibi kanta sandingin dingi menom ni ko na biyo kan naman. Oman reba moti gomes. Ana bora wana ulul. Nanon de tuku lebih ko namani. Nanon rekaya o rekibi tu nangasi. Ni o kanda. Eta ka wajere. Bolo tamu lebih ko namani. Na ruke kina nindina nakara tu na rangas. Rot. Isaiah. Ebita ne bola kina na tuku. Tiku mandan tikinongo. En Isaiah. En kena wasi tinkan dua. En tinkan dua. Roma da wa malu kena babalang lebih ko naman. Me sabungan kata ka bola ne bola tambu. Na kalau le bola lang, e bola tu ne bola tambu. O dei o ira no tamata ni na buru tikino buru no. Se o ira na kau ko Israeli. Na bono era chukin na boro nga. James. And it shall come to pass in that day that the Lord shall set his hand again the second time to recover the remnant of his people, which shall be left from Assyria and from Egypt and from Pathros and from Cush and from Elam and from Shinar, and from Hamath, and from the islands of the sea. Islands of the sea. Nabuno chikiro day. Obit. Turang kira marama bolai sartunga pamatata nabanua. Era vilo ko iti na koira karabo to kay iti kuna da boirna kawa Israel. Me ko sa kawa iti ko naman. Nindono bina kada pamatala ka banangas. Bolai sartunga. Oira na bena na wakati maikina Hawaii, Malaya, Solomon ilang sumaingori, oira to na tonga samo, kebit. Oira na biko namani, na mono oira tukina, oira na kawa Israel. Se oira na tamata di kalo. Enda nga ire na biko namani, ni enda chikna bolta, ni boso chikna entara kaya rita pamalota entara cikgu boltam ni bosa cikgu na kalau birnen bosa sar cikgu aku kibi Israel bosa sar cikgu aku kibi cikgu nama sini bola waya au kere mena tostel mendang apa kali lain James 11:12 James, Isaiah 11:12. And he shall set up an ensign
for the nations, and shall assemble the outcasts of Israel, and gather together the dispersed of Judah from the four corners of the earth. Bina ka balik. Auklani matati ki weekend ni tukuni tukia na kona baba ke buru erlagu kina wer na katamatang go sera chiku kina wer na nona tamata na klo wer na kawa Israel kena chiu ia ena vagare otaka ko koya ndo na kuila veira na ve maten tu ka baka songo ni ira bata na Israeli rongal era sambiu levi kasa songo na bata ko koya na chuta era samdu biseaki mena yale va ke burbura o kelani sa mata te kevi ko na ko na mani la bonu era tiku kin na ko irna Israeli ki irna chuta kasaro trani ndana buke kin na ko na mani ni sema ni waira ko sala tiku ma Israeli na ngono sare era tiku be kin so na kan ka me mata tiku be ko na mani era sa chiku bina ka chikunga ora na ka wa Israeli kin na chiu na be se burubu ena ngono wa kena ngono na wasi ni bola ka tarava na bola chukani Isaiah 41 wasa na ulgandua tikina saranga indua na tuku e chiku na wasi ni bolongo na bikola mane bango le isar chunga kibedei kibeira na kai yanu e o ka tiku na bikola mane hoiko kena baba lain 41:1 Keep silence before me, O islands, and let the people renew their strength. Let them come near, let them speak. Let us come near together to judgment. 5 The isles saw it and feared. The ends of the earth were afraid, drew near and came. 8 But thou, Israel, art my servant, Jacob, whom I have chosen, the seed of Abraham, my friend. bina ka bagale na bikola mane ne ai se no wase basa bulgundua na bikola mane e bosa te ko na kalole ko na malangi kibeira na daba na be yanu na ko e tiku kina ko irna na tamata ya e o ka tiku kina ko biti na bikola mane ini bosa tiku na bikola mane o ko na bikola mane e bosa tiku kibe Israel kasama tata kibe kanta na bikola mane ne o kawan dina na ba Israel we me ba kan reba madal na gas sarata meo odili bitiko ko iku kaba otangani niko na ba madal ngor na bikola na dili ngor na bikola esana ni bu mai ver na ke babalai na dili ngor na bikola man sa kama kausar mali watiu na nanda topo babano na kabit na dili wakina na kana murine uno nikolo kana babit na bikola man e kabi kanda ai se na wase pasa por kandu tikene ndua do borrong biau na be yanu ia mera va ko tak telanga na be maten tu mera torbo le mai mera gai bosa menda ma ia bata na be le mai tikene walu ia ko Israeli na nungu tamata ronga ko chokope ko sanding taka na kawa ia param na kambo
Ani takin sama tatki weekend na bi kon mani na wase. Na wasi ni bolongo. Ai se na wase pasa na bulkondu na bi kon mani. E bosa ti kon na kalau ni lama lani ke beir na kaya ano. E bosa ti kon na kalau ni lama lani ke beir na Israel. Se na kau ni cekop. Ya na bi kon mani. Dore tuku lega sar. Kana no me va de otaki ki be ko na be ko mani ke ba ka yenen e ba ka toka chi ko na kalo ne o ko na daba na tamata sorry ye de be ko mani e na lesu ti kunga ke ne mo ti e na rawa la nga ni no tamata ke ba ka ko daba ke ba ka ko mani ko ya ka muri na ne mo me ba ka ti ko ni chi Tone wasi tinka batik na tinka lima ke bakando Solomon ya undo daba do talai rawa kina no gumana viti ke bakana senga ni lesu ke na bi kono mani ana to sombo ti ko ngana na mu bamba mula mai bamba mula ta ke mai verna mula belat e senga ni tubi gondra ko mena bal bolu cirli sura ara sa to mole so bara bo tumbu do tar na maten tungo sina belat ni malu na ibalu ni lotu Dai wallo tu wallo ko na mani. Mai Yando. Ara mai torri viti ki na baka lawaki baka ko soli ki be pertania. Mai na one a me do me no ko ko man. O viti esa tiko nga ena linga ni setani se na linga ni teboro. Ke baka anda na adere ka ni bolo tambu me na sanga mindan wa madal tak me sere ka ba mata ki weekend ni ko man. Ena bora tagi weekend ni volta pa mane patakla o papilon sabo matin tagi buru tondo ko ena waini ni nona viva matin tagi papilon ni be ko mani na lotu katolika se na freemasonry na lotu ko na be ko mani ko ela wai vidi ko kasule vidi na ngona ni vi na be ngon sautian ki bi perdania Kasala wai bi tunga ena ngauna sarnango. Kanda vile kata ni bikono mani na nonda matin tu mele sume bikanda. Ke lesu talike na bene ani menda lesu talike. Menda lesu talike na una witin. Ese mani rawani ndana tiku vidati tiku botana kalo. Sabe? Keba o tisu ka keba kan do Solomon ya do talero ro ke no gono keba kan da sera ni bi muri ne gono ni kalo enda ba singa tam timo Sunday ne bi kono man o kan da ba enda da ti kono kalo ro ma ne bi kono man o tisu na ke mu mela keba ko re kalo timo Sunday sare done wasu to matele ko tu me bi tu go ke ne kuri rendu ro bulai ke na China, sorry. Urukon gono bi kono mare endo chuko na ito. Arto bata kele chuko bata kira rangkare bi kalon sande. Na ibalu na bi kono mane mata tukeda na ibalu ni lotu kwa abala ki na wera ngasi. Ene bi ngono salte. Endo deno menda rai tuko bi kono mane na ngono ngono bi kono mane kawi menda rai lesu tuko ki na ngono ya. Na ngona esela ni dor kai india esela ni dor kebala ya tuko bi. Urang arkabich. Menda relle su ke nangono ya nabi kono man nangono ni ndo bata. Ndo ngati na non lot urang karabi kono ne kabitu sing rang mure ne bunau. Dine ni atu ko ba balele ba la ko tukene sono vivo volutre. Membala tani tutu ba turang e ngor se solo tu ni bole nangono ya. Ya ndo bata chiko. Patin ndo ngan rakolo. Tutu bat chiko nan rakolo. Kandau garabi kalo. Kastinga be na ngono ngona bona uli bono wa mena soto ko wani buka na eda na kona izuba wecho sare sabaga ke na ora ke bala ni no ro ko mai biji rame baz wakati ka tu na zango mo Fiji ibiso takana ke na balang mena biji ranga biji ndore ke ni ranga me wa dare ndona ya me rauni kleiti ko kono go biji na bitambangono mai muringo First, Israel, Jewish island. Sorry.
na ya dana be kono mani na damu bote ke na damu e tu kono tua ni oi kono daba na ka waka Israel ke na ka wacho sare ele mu tamat e da butu tu na posso ngo fiji ka sega tuni kilana se da perché ni man e mata tu ke ndaro na ya da bukarot era mai bukato ka uira tomanda ni ngo ndo bir nena ndo bir nena e non na kalo na manoya e no mano sasa che va mi devi le sulle bio con la mano me non da me ndo tal la kokoni me ka kuni adonga na ona fit non da angele ndele stronga buona kalo me na rauni na tokoni kenda na kalo e na non da kerker ndele deve con la mano de no se toma tele bo mi bibere la muri ne bunau ver klan professai ni professai tu kuna tu ni buru to loko ena daba ena bagarurungi sena bagadalaya mai vera nandoni bi bagadalaya dai e buona tamata ni rede na professai ni na mateni ubura e na wai ni no na be bagadalaya sare se na mateni tu Amerika e no na bagasabra rate ki buru me bagoro ko bona man se che nella tua cattolica si che Roma sare ni rede tu bara professai sa baga mai mal muta ka be ko mani na non da sanga kenda menda sanga non da mateni tu me lo cotan mai e non ho ruitico che verrà sare dopo con mani in la zona enda sama yaro molu tu ga kin be ko man ni sare da sapole uci tu na kawa se e se ni na kin kala ne be ko man me azor kangori sare non da molu mo kenda ko da mai bo ruitu ke be seta sare non da ding o kenda o koya liu te kan tu na lot cattolica se ne freemasonry mai vi sare non da ding wa per non gas ne vengono saute sare da non me ne visto ta me ne sta che non ne buono ne calo merano i tocco ni kenda na calo lo ka sa ka e mo garbe torle stelle ma del tu bu burta na matul e se non ci con i ravone vi con mani ma te ce non dona koko tu vir ya ta mata koko ka ta mata nga na koko wa ya lo vir sai berdu bu burte bata na non da lenga vi con mani kai viti ni ta sa la kotani ma ne buono viti ne calo ni ta sa la kotani ma ina non lotu nangkas o sanita che siamo stati qui weekend a andoni sacrati per la professa e se ngani na kini kalo non to mai voro rungitu vera ando wadu se ngani na kini kalo non to malu muken sabaki na kaya to nangono ne no sabaki na ya kana ya manowero kuite ni se ngani na kini kalo na mana to malu ni tam na ibi kia tam ko ya fukin na ka sar sabaga ni kibi kan daran ndan ran inda bo birta kana na kokongo ke baga inde be lestale kina non rolo tu langas min to muri ne mona o sanita kana bi ko man ne tuku ngo arani bo andar tikanta sira bono wada ba o tuku ne be se puro mokra nei bar wada tuku na puro e ruo tu ar kana was nei bar ni lotu ka tiku bu meno mane ko tiku no setan sare ko pasi ko dini me kene ko mani nei bar no ya ko nga ya tuku no puro ko nga ya tuku ko ibit o era na korto tuku no na do model tu ne ko mani ngor na kerra meda o era ke ne to kini gele no puro todo kana meda kai ndienda mundamu eno bulungo kai Hawaii sare into cuma ne be ko mani na lotu cattolica se freemasonry sanita che ne be ko mani ne tuku ngo erani e bu kenda bimbi o kemuni na ngari ko na sande men dala ko tani mai na indre se na lasu se na lawaki le tiabo e na se di puro da ba o tuku kino ne be ko mani me no muni tuku na loma malwa
Natamanda wala malangi. Wina wale.